Kitab bahandamın Aytən Eyvazın Jimani Ahan kitab Magi Pantekoya Odam Omeda və Magi Vatela Azvet Arson Heç sərəşdəmni Jimanın bəmənəyə Piyədəmi çiç səbəkəm Çiç səbə dast biyəm Çək həmizə nədənim Mağ qabasaydə Harucdə çiçi məşğul iş Hər üç bəbişə şedəm, izim ancədəm, vajurədə bə bali doydəm ki, əvbəh vatı. Bəbişə də kom roy şedəş, də rüyəkəna şedəm, ərro kərtdə. Sər üç bəbişə də diyərə roy bəşi. Hər səfən əştə roğun dəqiş bəkə. İzəmiyəm bə bali nə, bə çox əsib edə. Odam sər üç bəbişdə də şoyvoy omədə magetonu vatədə. Atışma botay kardım. Dəminə rüş, vişə çədim o, de bandı küşim. Mə vişə dəşiyədə bənim qalay doqəniyə. Odan manda çə doy xəçun jiyədə. Rərə bəy kumak kardım. Bekardım əvçəğın o. Ə odam nəccur be. Bəmə nəccurəti obamütü. Fəsəq bən. Şuma çə zınaonə ki, ə odam vay obabı. Şuma çə zına onə ki, əodan vay obabə. Mag, azdan dənə bim. İmtasi əodam ki, harcda iqlə qoy məşğulə, jimonik u cöçüyün bəpə çaş nəkə.